Vakavinavinaka vakalevu ni mai tu ena siga nikua. Se qai mai vula dua tiko na veiqaravi ena tabacakacaka o Burenitu ena ilesilesi vou. Vakavinavinaka ni sa ni mai donuya na veisau vunau meu mai vunau ena loma ni valenilotu rogo levu oqo. Au vaka sa vakamacalataki tiko ni sa ika-23 sa noqu yabaki ni cakacaka vakaitalatala. A tekivu mai Gau. E lai tolu na yabaki ena Bulu Circuit School, koronivuli ni wasewase o Lomaiviti e cake. Tolu na yabaki kau gole kina, oti au gole kina Richmond Methodist High School i Kadavu. Lima na yabaki au gole kina tabacakacaka o Niutao Duadua i Kadavu ena tikina o Yawe. Lai lima tale na yabaki. Ka gole cake kina tabacakacaka o Nasaunivalu ena wasewase o Navosaiata ena koro o Keiasi. Lai lima na yabaki. Mai na lima na yabaki sa oti, au a veiqaravi sa tiko ena tabacakacaka o Madudu na wasewase o Nadroga. Ni bera ni muri baravi mai yani kina tabacakacaka o Burenitu. Marautaki sa tiko na veiqaravi. Marautaki sa tiko ni rawa niu mai lewena na loma ni wasewase levu o Suva. Sa vakavinavinaka vakalevu, vakavinavinaka sa vakalevu ni ra tiko sa tale ga na qase levu vakacegu. Tiko tale ga na, au rogoca ni kidavaki tiko na talatala qase mai Navatu, ka keirau yabaki vata ena vuli talatala. Keirau veitokani vinaka tale ga. Sa vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni matasere rogorogo vinaka. Me o yau mai Lovoni mai Ovalau, me vaka sa vakaraitaki tiko, noqu koro o Visoto. Tolu na koro tiko i baravi, e dua vei iratou ya e noqu koro, a tolu na koro e tiko i vanua ena tikina o Lovoni. Sa sureti keda meda sa gole vua na Kalou ena masu. Kemuni na neimami Turaga, na bula saka e nomuni, na siga edaidai e nomuni, na vosa o ni vakarautaka e nomuni. Mami sa cabe ga ena vakarorogo na nomuni serau na Tamai keimami. Mo ni vosa vei keimami. Rogo na domomuni ena veika o ni sa vakarautaka me voqa ena nomuni vale ena nomuni siga edaidai. Ni ceguvi keimami na Yalomuni na neimami Kalou. Keimami vakabauta na neimami bula vaiyalayala, vaicavacava. Dua bulu na ka e tawamudu na nomuni vosa. Ka keimami sa vakanuinui kina vei kemuni, ni na dolavi na yalo me maroroi saka kina na nomuni vosa, me rawa ni keimami bau yacova na bula e tawamudu, na bula savasava kei kemuni na Kalou. Ni vosa na Turaga, sa vakarorogo na ivavakoso lotu edaidai. Ni vakarautaka na nomuni tamata, ena vakadewataka na lomamuni na neimami Kalou. Mami masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Na itukutuku vinaka e vola ko Maciu, na lesoni rogo levu e rogo vei keda edaidai. Kau kauta voli ga mai na vakasama me noda ena mataka edaidai, ena tikina e 33. Dou vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu, ena qai soli me kena ikuri vei kemudou na veika kece ga oqo. Ka ulutaga au biuta koto ni sa dodonu meda na tekivu donu. Meda tekivu donu, meda tekivu tale mada. Ia na noda tekivu tale, meda tekivu ena vanua dodonu ga, dodonu meda tekivu kina. Da ra lesuva na veibuli ena iVakatekivu, na wase e 1, tikina e 26, e tukuni ni buli na tamata me itovo ka me ucuya na Kalou. Na tikina e 28, Qai soli vata na inaki oya kei na kena itavi me vakatawani o vuravura, me cakacakataki, me lewai na veika bula. Ena rua na ka oya e vakadeitaki keda kina na Kalou ena vanua e vakatikori keda kina na vuravura oqo. Dua, me da itovo ka me da ucuya tiko na veigauna. Kena ikarua, me da qarava na cakacaka, me da vakatawana na vanua, da qarava na noda vuvale, da maroroya na noda veiwekani. E koto na itavi, na inaki eda buli kina, ka salavata kei na kena itavi me vakatawani, me cakacakataki ko vuravura. Ia sa vaka me mai calati ena vuqa na gauna, e calati na veika oya. Sa vaka me yali mai ena vuqa na gauna. Na kilai na itukutuku ena ivakatekivu ni vosa na Kalou me itovo ka ucuya. Qai curu takoso na meca, e curu takoso o Setani, me qai moica na vosa, na ucuya na Kalou, kei na itovo vata kei na Kalou, me qai kaya, drau kania, drau na qai vaka na Kalou. E moica na vosa ni veiucui. Ka vakavuna me tiko vulagi. Vakavuna me da tiko vulagi ena dela ni vanua. Da gole tani mai ena itavi eda lesi kina, ka da calata na inaki eda buli kina. Koto tiko mai na vakasama oqo ki na loma ni vavakoso lotu, ena rairai yaga na kena gauna vinaka ki vei keda, me da tekivu tale mada, ia me da tekivu donu. Da tekivu donu, da tekivu ena vanua dodonu. Au kauta sara tiko mai e dua na veleti ika. Dau tukuna mai Burenitu. E qai vakarau biubiu mai Nadroga meu lako mai Burenitu. Na ivosavosa era cavuta mai Nadroga ena noqu vakarau lako mai. Ivuciqa. Oi vuciqa. Baleta vuciqa o lai kana ika. Baleta o Burenitu na vanua ni ika. E rawa ni da tiko na vanua ni kana ika, o sega tiko ni kila na ikanakana dina ni ika. Mo kania vakacava na ika? E rawa ni da tu ena vanua vakatikori keda kina na Kalou. E veicalati tiko na ka eda vakayacora baleta ni da sega ni tekivu ena vanua dodonu, ena gauna dodonu, ka da vakayacora na ka dodonu. Koto sa tiko mai na lesoni oqo ena tiki ni Vola Tabu oqo, au okata tiko me vaka e dua tiko na veleti ika. Vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu, ena qai soli me kena ikuri vei kemudou na ka kece ga. Na ika, na gasagasa ni kena ikanakana e tiko ga i vei? E tiko ga i uluna. Kamikamica taucoko ni ika e tiko ga i uluna. E so beka vei keda dau taleitaka tolona ni levu kina na viciko, levu na lewena. E so beka na dau taleitaka tiko me sa kena ga, rauti koya ga na buina. Ia na gasagasa, na kamikamica ni ika e koto ga i uluna. E koto na tebe ni gusuna, e koto na yaloka ni matana, e koto na kena veisui lalai era tu i loma, e koto na loma ni qavokavoka. Na kena gasagasa taucoko e koto kina. Kau kaya tale, ni kau mai nikua na keda veleti ika, ena yaga meda tekivu dodonu keda via kila na gasagasa ni bula. Na kamikamica ni bula e vakarautaka na Kalou. E koto ga na vanua dodonu. Vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu. Kemuni na ivavakoso, e ya sara ga na keda veleti ika. Na ulu ni ika sara ga meda seresere koya. E koto kina na bula. Mai kana, eda dau kaya ni da kana oti eda sa mamau. Mai Kadavu e dau tukuni vaqo, au sa bula. Au sa bula. Dua tale, takili vakarua, sa vinaka, sa bula. Au via vakananumi keda Ena vakasama oqo na rua bulunakau au kauta mai me baleta na tikina oqo. Sa kena gauna meda tekivu ga na vanua dodonu meda tekivu kina. Baleta e koto kina na kamikamica. E koto kina na bula. E koto kina na vakacegu. E koto kina na bula kalougata. Au vosa tiko oqo na noqu itutu vakavanua ni kequ ika. Au kila na vanua meu tekivu kina. Au kila na vei na vanua e koto kina na uro ni ika. E dau kainaki tale ga kevaka e davo tu e dua na ika, e sa yali na gusuna, a yali na lako ni matana, ka ra dau kaya na wekaqu mai Nasauca, sa kora tu vua. Sa oti tu oya. Na kena kamikamica taucoko e tiko i kea. E yaga na ka e yaga. Au via vakananumi keda kina na ivavakoso lotu ena mataka daidai. Ke dua na vanua meda sotava kina na bula, na kalougata, na vakacegu, da tekivu donu ga. Tekivu ga na vanua dodonu. Ya na ka ka sa calati taumada. Ya na ka ka sa calata taumada na bula e vuravura, gole tani mai na veiucui kei na itovo vata kei na Kalou. Sa tekivu meda calata tale ga na itavi a lesi kina vei keda. Au kaya taumada, eda buli meda itovo vata kei na Kalou, ka ucia na Kalou. E soli vata na kena itavi. E sega na tiko vakailoa. Ena noda buli meda itovo ka ucia na Kalou, tu vata na ka meda vakayacora. Ia sa vaka e toso mai na gauna, balavu beka na bula, yaco mai na gauna ni Vola Tabu, na veitalanoa yaco mai na Vola Tabu, sa vaka e calati tiko na vanua ya. Au via vakalesui keda ena mataka edaidai meda vakila, ena kalougata na ivavakoso lotu, ena kalougata o Viti, kevaka e vakalesui ga ena vanua dodonu me tekivu kina. Tekivu ga na uluna. Tekivu ga na vanua dodonu. Tekivu ga na vanua e tiko kina na gasagasa. Tekivu ga na vanua e tiko kina na bula vinaka. Tekivu ga na vanua eda na mamau vinaka kina. E ka dredre toka. E ka e levu sara tu ga na sui, na veitikitiki ni sui lalai e dau koto ena qavokavoka. Ia sa ka ni vosota. Sa ka ni noda taura vakamalua. Kemuni saka na ivavakoso lotu, loma ni valenilotu vakaturaga, valenilotu cecere qo Centenary. Na gauna ga eda tekivu cala kina, ena cala yarayara na noda ilakolako. Ia ni da tekivu donu ena ka kaya o Jisu, ni via vakalesui keda tale, meda vakasaqara, vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu, eda na kunea na kalougata. Ragone, ena basika mai na vuli vinaka. Ena basika mai na vinaka na loma ni vuvale. Ena basika mai na vinaka na loma ni veisoqosoqo. Ena basika mai na vinaka na noda bula vakaveiwekani. Ena basika mai na vinaka na noda bula vakavuvale. Ena basika mai na vinaka na noda bula vakavanua. Eda na sema vakavinaka ena noda vanua, na noda dela ni yavu. Eda na kila na veika dodonu meda vakayacora. Kena usutu levu vei keda edaidai. Tekivu tale, tekivu donu. Tekivu tale, tekivu vavinaka. Tekivu ena vanua dodonu ga dodonu meda tekivu kina. Kania na ika, kila na vanua mo tekivu kina. Dou kaya mai Burenitu, o keitou mai neitou, gauna ni keitou kana, sa dau tarogi tale mai o yau vei iratou na veitinani. Iko cava na kemu? Ke sa tu na ika. Eratou kila tiko ni dodonu me lako ga mai uluna. Eratou dau qai tarogi, sa dau qai tarogi. Iko me cava na kemu, na buina se na tolona? Au dau kaya ni sega, uluna. Baleta sa dau veiqatitaki tale tiko me dua na ulu ni ika me yaco yani loma ni vale. Sa rawa ni kena kina o ta na buina se na tolona. Au vakamasuti keda, na imatai ni ka au via dusia edaidai. Mo ica vakadodonu na ka ka vakarautaki me baleti keda edaidai. Vagolea ga vakadodonu vei iko, tekivu vavinaka vua na Kalou. Tekivu donu. yaga da na kunea kina na kalougata. Da vaqara kalougata, da vaqara vuku tiko ragone, tekivu vavinaka, tekivu donu. Vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu. Ena basika mai na gauna vinaka ena nomu vuli. Ena basika mai na gauna vinaka ena nodra saga ka kei na qara cakacaka. Kena ikarua, kevaka da tekivu cala, na vuqa na gauna ni na noda lomaocaoca, na noda qara na ka me noda, eda sa tekivu cala kina. Sa guileca na ka e dodonu me liu. Kila na ika, kevaka e gaga e dua na ika, na bi ni kena gaga e tiko e buina. Na bi duadua ni gaga e dua na ika e tiko e buina. Karua noqu yabaki na vuli talatala, noqu valenilotu, na valenilotu mai Kuku, lai practical kina. Rau lai vasigalevu kei Tuirara. A suka na lotu. Sa wasea sara mai o koya vei au na ulu ni ika me kequ, a ulu ni damu. Au sa tara mada ga, e sega tale ni dua na ka e tu i kea. Koya sara ga na ika oya. E musu rua ga. E kena na uluna e kequ, a taura o koya na buina. Au sa tara mada ga vaqo na ika qo, sa wadakau tu. Sa kila ni dua na ka e tiko. Sa sega ni via biliga. Sau kania tu ga vamalua. Kena mataka ni Moniti, meu sa gole na lai vuli. A lako yani na taro, o bulabula vinaka? Au kaya, io, e vaka e cucula na yagoqu. E cucula na yagoqu niu vakila ni gaga. A kaya neki mai vaqo ratou nona vuvale, io, Tuirara sa kau i valenibula. E bibi vua na gaga ni ika drau kania. Kemuni saka na ivavakoso Solomani, na gauna da mai cacala kina, eda na gaga. Na gauna da na vukica cala kina na keda veleti, ena gaga. Sa vakadavora mai na Turaga e dua na veleti vinaka. Vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu. Oya na ulu ni ika vagolea mai vei iko. Ena qai soli me kena ikuri vei kemudou na ka kece ga. Ena vuku ni ka e tarai keda, ena vuku ni noda bula, ena vuku ni draki eda sotava, sa dau vuqa na gauna sa rawarawa vei keda na shortcut. A vagolei ga mai na buina me sa liu. Na gauna ga da vagolea mai kina me liu na kena ikuri, kaya ko Jisu, ena qai soli. Ena qai soli vei kemudou. Ena qai soli me noda. Sa tu rawa tu oya. Na gauna ga da seresereka vinaka kina na uluna, na gauna ga da seresereka vinaka kina, da maroroya, da bulataka na ka e kaya na Turaga, matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu. Koya sa tu rawa tu. Sa tu rawa tu. Ena qai soli me kena ikuri. Au vakamasuti keda. Ke dua na ka meda vakayacora, kakua ni moica cala na nomu veleti. De o gaga. De gaga na bula, e gaga na vuvale, e gaga na noda veisiga, e gaga na noda veiwekani, ena gaga yarayara, gaga na lotu, gaga na matanitu. Kevaka moici cala tiko na ka dodonu me muri, sa valiuci. E baleta na kareti ena sega ni rawa ni liu e muri na ose. Ena liu tiko ga na kareti. Na liu tiko ga na ose. Ena qai muri tiko ga na kareti. Ena sega ni rawa ni dua na gauna ena veisau kina. Au vakamamasu, na vakamamasu mai Burenitu edaidai, keda na ivavakoso lotu, yalovinaka, kevaka eda moica cala, nikua, tekivu donu, tekivu vadodonu, tekivu vavinaka, tekivu vua na Kalou. Vasaqara. Vasaqara taumada. Vasaqara taumada. Vasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu, ena qai soli me kena ikuri na veika kece ga. Meu kaya tale, sa tu rawa. Sa tu rawa tu me baleti keda. Sa tu rawa tu na veivakalougatataki oya me baleti Viti. Ena yaco ga mai na gauna eda vakanamata ga ki na ka dodonu, a dodonu me basika mai liu. Ka meda vaqara. Au vakamasuti keda tale. Start refresh. Start vakadodonu. Vinaka. Noda itekitekivu. Me dua na ilako yani vou. Tekivu ena ka dodonu, ena vanua dodonu. Vaqara. Vaqara. Kevaka e dredre tiko, vasaqara. Kevaka e sega ni kune rawa tiko na vei kena ikuri, vasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu. Sa vakanuinui saka vei keda na ivavakoso lotu. Ena levu na gauna eda na sotava na dredre ka na basika mai na leqa ni da tekivu cala. Cala na vanua da tekivu kina, e cala na gauna da tekivu kina, e cala na ka eda tekivu kina. Meda tekivu ena vanua dodonu, meda tekivu ena gauna dodonu, eda na rawa ni sotava na ka dodonu e vakarautaka na Kalou me baleti keda na ivavakoso lotu, me baleti Viti edaidai. Sa levu na ka e tarai Viti. Sa levu na ka e tarai keda. Sa vaka me ikarua ni ka na Kalou. Dou nanuma na gauna ni veitarogi, ragone, o yau dau vakayacora. Last minute. Pepa ni mataka, masu tamani masu nikua. Se sa vakarau sara na dabeci na lesoni, qai caka tu dua na masu. Ia na loma ni veigauna sa oti, a segasega dina masu. E segasega dina. Au vakananumi keda tiko na ivavakoso lotu edaidai, na gauna ga e donu kina na ka da vakayacora ka da vakadavora donu, na veleti kakana sa biuta yani qo. Vasaqara taumada na matanitu ni Kalou. Na gauna ga au vagolea dodonu kina vei iko na vanua dodonu mo tekivu kina, na kena ikuri, na vakacegu, na vakacegu, na bula kalougata, na bula marau, ena vinaka kina, na vinaka na vuvale. Ko na suka tale na itovo ka na ucea na Kalou, ena basika dina mai ena veigauna. Sa vakanuinui vei keda noda loma ni tabacakacaka, na loma ni valenilotu, ena loma ni wasewase levu o Suva, keda na ivavakoso lotu na veiwekani. Ke dua na ka meda vakayacora na lewe ni lotu Wesele, meda tekivu donu ena vanua dodonu. Koya oya sa tu rawa, ena qai sotavi keda na nona veivakalougatataki na Kalou mai lomalagi. Meda sa masu. Tamai keimami mai lomalagi, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Ko ni sa vakavulici keimami edaidai. Ke dua na vanua me tekivu kina na ivavakoso lotu me keimami tekivu kina, keimami tekivu donu vei kemuni. Vuqa na gauna keimami vakanuinui ki na veika tale eso, keimami guilecavi kemuni. Ia e dina tu ga na daunisere, na sere 79. Ke ko ni yali Jisu ke dredre. Ena dredre mai na bula kevaka o ni yali. Ni vakavulici keimami me keimami rogoca na domo ni tukituki e katuba oya. Ni vakavulici keimami me keimami kaci vakadomoilevu vei kemuni. Ni vakavulici keimami me keimami dolava na yalo i keimami vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni vosa, vinaka vakalevu na daliga sa rogoci kemuni. Vinaka vakalevu ni keimami na lako edaidai. Nomuni vosa sa bula, ena bula kina vua na liga keimami. E kunei na vuana ni vinaka ko ni rokovi ka dokai kina na Kalou. Keimami masu ena vukumuni Jisu, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni.